Amasapen in Pakai Pathen min in thangvah uvin, kakipah in tuni khompi mannauva gamkai khatna le anina Kuki Christian Church Karbi Anglong Assam kiloikhomna a lamkai ho, laiya lamkai pu, pastor pa ahin, in charge pu ahin, church secretary ahin, tengle pastor dangdang ho, houbung upa ho, tengle haosa ho, tengle deacon ho nahiuvin, department tina lamkai, houbung mite ho jouse, nungah gollhang ho ahin, hitabang phat phat a neipeh jal uvin, amasapen in Pathen kathangvah in, chule abana lamkai ho jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Tunia kikhop khom a janlhah kona chu kaga vena ahile, kei jong kathanom lheh in, kei hi self introduce tabang ga kibol leng, Pathen na katoh vanga hi Kolgam a kakiha manchah jo ahin, Assamese ho lah a khompi lentah tah ana um jin, kum seh le um jin, tusei in kei jong kana pang jin. Hiti chun tua hi, ga kisei hen lang le kum 10 le kum 20 jouva hi eimi ho kikhop khompina a hi kapanna, avel a kahung pan kit ahin. Nangho deisahna kachan jal in kakipah in, Pathen in alouva thu asei ngei ding jong katahsan in. Chule tu chunga ithupi hung kigong hi kadei lheh jengin kasopite ho. Kana ngaito in tukum cha 2024 eihin musoh uva, kalunga kana ngaito pen khat chu tuchan gei hinkho imannauva hi ipi jeh a lhagao lama jong tahsa lama ilosam u ham, idinmun u mi gotchem a ium nalai u ham ti hi kangaito na ahile, tu chunga ithupiu hi a solution hidinga ken jong kana koi khat chu ahin. Hia chu kei sei di mong mong a Pathen in agon khat jong hinte ti katahsan in, hichun hitabang phat pha kamu jal in Pathen kathangvah in. Pathen in eilouva thu asei thei neng, hallelujah thum vei gasam aten na. Iti ti hallelujah hung asap dan aum in. Punjabi ho khun hallelujah ati jiuvin na. Le khu akaisa uva hin. Eiho hin, hoipa chu kaisa u ham. Hallelujah iti dan a sem dan chu po chun. Ipi hijongle ani a kibang pa chu hallelujah asap diu ahi. Oh. Hallelujah. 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 Pathen in phatthei boh hen lang. Tu chunga ithupiu hi, chulai a hung kitahdoh hi ahin. Pakai a kisun phatthei channa. Hiche thu hi sei diu ahi. Hiche thupi seina diuva, phat thum hin man diu ahin, hiche phat thum hin ken jong taona nei puma, thupi kasei ding dan divide kahin bol, kahin hop khen ahin. Hia chu first part, second part, third part, abona ingai uva ahile, a course lhing hung hi ding dan ahin. Hia chu course lhinga ingai uva ahile, iphatchompi tei diu jong katahsan in ahi. Sopi deitah te ho, tulai a iboina pen tah u hi kisonna dihlou a ikison u hi ahi. Lhagao a jong kisonna dihlou a ikison kha tauvin, kei lhagao mi kahi, vision kanei, prophecy kanei. Pathen in aphondoh chu kidon thalou chu. Ahiloule theology sim hon jong kei theologian kahi. Kei het kal a hetna um uvam? Kei jil kal a jilna um uvam? Eiti a theology sim a kisim ta chu, revival hon eidem nau theologian ho chu hung sohdoh ding tan. Theologian hon na theu tho hin keihon kakha tho ahi ti si. Theology sim ho chun theu tho ding ahipon kha tho ding ahin. Theo kiti chu God, Pathen tina ahi bou chu. Logy kiti chu word ahin. Pathen thu tina ahi chu. Pathen neilou a Pathen thu he ho chun Pathen atheu hita chu. Hia chu tunia hi theology sim ho a jong kisun nau chu kisun khel hi diu. Ahilou ahile lhagao a vision kanei ti ho, eiho kalval a vision nei, prophecy nei jong kahet behseh lou pi chu. Ahiloule eiho gam a taodam ho ingaisang bang uva, ahang midang hin angaisang behseh jong kahet behseh lou pi. Eiho gam a houbung ikikhentel bang uva kikhentel jong kaga het behseh lou pi chu. Houbung a damna um ding ahile damna khamset ihi nei u hita chu. Hia chu eiho damna ahipoi, theology sim ho a damna um ding jongle damna khamset theology inei u hita chu. MTh jong, BD jong, doctorate jong abona chu dim ahita inei u hita chu. Kiloikhomna lama jong, hou lama jong chu Pathen jal a mi musit behseh ahipouvin ahi. Ahinla chun alhasam khat aum e. Hiche alhasam chu ipi hiding ham ti hi tunia hi iki ngaito diuvin kanom in ahi. Kathusei lai lah a kageldoh, kakigot jing lai a kageldoh chu Pakai Jesu Christan atidam ten lou them angai pouve, adamlou ten bou angaichan ahi ti chu. Tunia ithupiu hetthem theina diuva hin problem khat aum jeh a kisei ahi ti hi heleu hen kadei masan ahi. Pathen thu a thil khat akisei a ahile ajeh nei a kisei ahi ti hi ahi. Adehset a themgao hon thil khat asei tengle solution dinga asei jiu hi ahi. Tua jong themgao pan asei hi ipi ham ati ahile Pakai in ahetsah thu chu Pakai a kison phatthei channa ati ahile akisonnau adih poi ti hi kilang ahi chu. Hiche hetthem theina diuva chun hiche problem hi ipi ham ihetna diuva chun hiche Bible u ithupiu base a inei chu Jeremiah 17 chang 7 a kona chang 8 ahi. Keiman chu hin simdoh inge katin chule a problem ipi jeh ham ti chu chang 5 na le chang 6 na a hi um ahin chu jong hin sim kit diu hi ahi. Bible gasim u hitin, koi hile kei eikisonpi vang phatthei kaboh ding ahi, ama chu lui panga thingphung keh tobang, tuilom lah a jungkho lut tobang ahi, nipi laiya jong imacha lou deh lou, nanou jing jeng ahi, gotwi lha hih jongle lunggim deh lou, aphatcha ga jing thei ahi. Pathen in thutheng tah isim u phatthei boh piu hen lang. Tuna Pakai Pathen in themgao kama asei chu ipi ham. Koi hile keima eikisonpi vang phatthei kaboh ding ahi. Eiho Bible revision ni vei thum vei che tan che thum vei lam a che na hile kilom in na. Alim um pa tiu ahi. Kadeina khat aum in ajeh chu, mipi hetthei pau kimang ahi. Alim um pa hi. Kachate koma jong chu ho. Nasim leu chun nahet bailam diu ahi kati jing ahi. Ahinla luipa jong hi kadeina khat aum in eiho a Kukite dinga chu King James Version bangin kagel in. Athugil tah ga hetdohna dinga chu. Kaga compare jin. Tunia jong compare a hin sei diu hi ahi. Athu chu khat ahin, asei chet dan jat chom chom jo chu hi ahi ti hi ahi. Pathen lekhabu thenga Jeremiah in ana sei hi, koi hile kei eikisonpi vang phatthei kaboh ding ahi, ati hi, ipi jeh a asei ham, a background themkhat kaga sei nom in ahi. Hiche laitah a hi Israel te hi pagan worship, midang pathen ahou ding athanop laitah u ahi. Pathen houdan adihlou phat a, chondan khandan adihlou phat a chu Pathen in nangho hi numei kitah lou tobang nahiuve ati chu. Israel te jong ka Pathen nam le nahi vanga Pathen adalhah teng ule nangho hi numei kitah lou, ajipa dinga kitah lou numei tobang nahiuve ati chu. Ale eihon jong Pathen ihounauva hi lhagao lam dinmun veu hitin, tahsa chondan, moral condition veleu hen, ineh ichao ipailhah theilou ho, ijonthan hoina ipailhah theilou ho hi veleu hen, pagan worship ho tobang bang, milim semtu ho tobang bang ihiuvin, hiche jeh a chu Pathen in Israel te ahouna bang banga chu numei kitah lou nahi, tia hou thei leu ihi diuvem ti kagel kom aumin ahi. Ajeh chu ipi ham itile pastor in a juhai um thei nalai. Houbung ipa in a loukham um thei nalai. Ahilou ahile lamkai lentah tah in a chu kinah kisau um thei nalai chu. Achuti ahile kitahna himhim chu umtah, Pathen houmite vang chu ihi tau chu. Amavang Pathen houmite lim itho jou lou lai ahi ti hi iseidoh nom u chu hi ahi. Chujeh a chu hiche pettah Israel te hi kitah lou tah hinkho aman jeh a Babylon soh a kum 70 soh a tang dinga um ahi ahi. Chule het diuva kasei nom chu tulai hin ngainom nom prophecy hi ingainom jiuvin. Eima a dinga pachom ho chu ingainom jiuvin. Chua themgao in asei chu hitobang dinmun ihi jeh uva hi kum 70 um ding ahin, chomkhat incheng ding kigo jeng uvin Babylon a chun ti themgao tupon asei ahile, themgao leng hon ajou jou asei ahi ti chu. Chonset lunghei louva Pathen phattheiboh ding vision ngaisang tauvin ahi. Pathen loupina in khatvei khut gabeng ute. Solution abailam a umpoi. Pathen in athuphon chu ijui teitei u ngai ahi. Kum 70 sunga chun alunghei unte ti ahi jeh a Pathen in kum 70 apeh maithei ahi. Israel te Aigupta a kona kitol uva ibola kum hiche jat chu kum 40 jen luna ham, kum 40 sunga chu filter kibol ding ahi. Pathen in filter ding eiti teng ule lhagao a jong tahsa a jong soh banga eikoi jiu hi ahi. Tunin Pathen in eigot nau hi midang ngoh pou hite. Thusei dinga kakigot jing lai chun, o, kanam u thithan gel gentheina tahsa lhagao keiho ji ahi Pakai, nei ngaidam un ti chu. Kipumkhatna jinga jong vele kipumkhatna duh da um thei lou lai chu. Aching ilhom u akichih jai tam u chu. Mi khat in insung maicham sem le ne sin. Ka insung a boi behseh in tao den hin manpi u pastor pu te. He no, nang ai nom nom sei dinga nei kou ham? Ale adih sei dinga nei kou ham kati. Adih sei in ati. Problem nang nahi kati pi. Tuni a hi, eima che a dinga ikilah kha thei uva ahile phattheiboh ichan diu ahi, ti chu isei nom hi ahi. Hiche lai tah hi soh a tang lai ahin. Jeremiah thusei masapen hi, Pathen hou dan dihlou, chule lhangpi chondan dihlou chu asosal hi ahi. Na chondan adih tapoi, na thilbol adih tapoi. Tulai a eisosal diu atam talou jeh ahi, diagnose bol ding thusei alhom ta jeh ahi, molom a ikijen gam tau chu. Adih tah seidoh nom kium talou chu. Min asei jongle nang koi nahi a kei eiphoh dinga nakingaito ham? Mi jong mo phoh phoh nom um talou chu. Chapang cha cha jong hi pastor ho dinga hi kipat lam a um a um ta chu. Hia chu tunia hi, chondan jong hoi talou, umdan jong hoi talou. Hitabang dinmun ahi jeh a chu, Pathen a kona na kihei mang nau chu, hung kile hei kit uvin, ati hi ahi. Tengle abana chu, message of hope ahin pe ahitai. Bung 29 lam chu ve leu chun. Pathen in nang dingin thilgon anei nai tia hung che ahitan ahi. Tuna aboina chu chulai hi ahi. Bung 17 chang 5 na hin gasim utin. Pakai in hitin asei, mihem a kisong mihem, tahsa a banjang kisemdoh pa, Pakai a kona alungthim kihei mang pa chu gaosap chang ding ahi. Translation, new translation gasim uhite. Pakai in asei, eijamsan pa chu mo kachan ding ahi ti chu. Keima eidalha pa chu themmo kachan ding ahi, kasapset ding ahi, ati chu. Tengle abana chu ipi asei ham ti ahile, thithei mihem kisonpi a, tahsan toh themmo kapeh ding ahi, kadei dan dan lai translation hi. Thithei mihem aga ti khel khel chu, aluipa sanga kichehna chu. Na tahsan chu thithei mihem na kisonpi a, ahile, hiche na kisonna chu Pathen in themmo na kapeh ding ahi ti chu, ajo teng aban cha hin sei diu ahi. Tunia thithei mihem kisonpi ho Pathen in themmo na apeh ding ahi. Themmo na chan louna dingin na kisonna chu dalhan. Ti hi tunia, tu jingkah a, i thupiu hung hi ding hi ahi. Tengle abana hi vet kit na hile, hitobang mi chu nelgam a, hampung keh, imacha dang keh theilouna, chiphung gamthip golai a keh tobang ahin, ama din thilpha imacha soh ponte. Ka ngaito in nampi taona iti jongle, eiho kal a nampi taona umlou. Mol ijat jong hi nampi taona mol hisah diu hitam? Kisih louva taona kimang mang jing hi kei vang san thei in ka gel pon ahi. Ajeh chu Bible a jong na kilhai nau jong ka kidah e ti ahi. I taona ho hi aduhdah poi kati na hin gel pou hite. Ataopa hinkho adih masat ngai e. Ataonu hinkho adih masat ngai ahi. Pathen kom i bel masat ngai ahi. Chuteng chule Pathen in unity deilou hon unity sei sei uva unity theilou chu. Unity hi sei tho ding ahin bol tho ding ahi chu. Pathen chu loupina chang hen lang. I min u i sah u le union kiti, unity kiti. Atam atam chu, ahivang i lungchang uva union umlou pi. A nomenclature a chu name plate a ahoi ahoi, asung kila umlou chu. Tunia mi hijat i kikhop khom u hi ka kipah in Pathen ka thangvah in ahi. Chate ho choir la na hin sah uva ahile, koipa ham khat in, ka pa min lou pa mama, ka ngailu pen e ti bangin, nangho mama hi ka kisonpi in ahi. Gina jong hi, amin ka phat teng le ka kipapi a, ka mitlhi soh ji chu. Pathen in gina jong phatthei boh hen lang. Nu le chaten jong nu le pate ho kipapi u hite, i chate jong kipapi u hite, kideisah tu um ahi chu. Jongle kasei nom pen tah chu hiche hi ahi, mihem chu mihem mama i kisonpi teng le adih thei lou hi ahi. Chulai a Bible isim ma chu, eijam san san chu mo kachan, themmo kachan ding ahi, thei mihem kisonpi jouse chu keiman themmo kachan ding ahi, ati hi. Hia hi tunia hi, i houpau Pathen hi kisonpi diu ahi. Houbung i kisonpi lou diu, houbung neipa i kisonpi diu chu. Hallelujah. Pastor pa i kisonpi lou diu, pastor pa lhengpa Pathen i kisonpi diu chu. Kolgam a ordain eibol uva chun, ordination keiho church a chu, kana tohna a chu missionary church ana hi. Father ati jiu chu. Ahile pipi von ham a chu ei von sa uva, ahile kei jong chu kati. Catholic ho von bang jing ana. Chol neo neo a, anoh pha ji dan dan chu. Mi ho chun la kiletsahna changa amun a kei chu kakiphat lam chu. Pakai. Insung khat na cha thum a dinga mipa kilhing jou louva. Na houbung mite pa iti kahi ding ham. Mitlhi puma taona ka. Pana Pakai in ken na vonpi nange. Boro ho lah a kache kit na ahile amaho chun tabang von kivon chu Catholic ho von ana hisah u kha uva. Ana phun melmul thim uva chu. Ajeh chu Believer Eastern Church tama chu mi 100 val um ahi chu. Khompi aman na. Mi hon accept thei lou chu ka, hiche hi na kisah lunggimpi u ham. Hiche hi na kisah lunggimpi u le kasut ding ahi. Amavang hiche hi restaurant a nache uva, restaurant a hon von akivon tabang bou ahi. Traffic police hon von akivon tabang bou ahi. Hiche von hi loupina von ahipon, lhacha von ahi. Min vang loupina von akilah nante. Ken vang lhacha von a kakivon. Pakai lhacha kahin, nangho lhacha kahi. Na kong u kasop nade ahi. Na keng u kasop nade ahi. Pana chun amaho chu mi honest iva chu. Eisin o pha po va kia kit in ahin tiu. Pana chu ken achuti a le ka kia kit ding ahi. Ka von jeh in boi hon kati tan ahi. Ka sopi deitah te ho. Tunia kasei nom chu ipi ham tia le ka kithun mo leu kit in. Tun coat ka kia in na. Von a hi boi lou diu ahi. Polam thil a boi lou diu ahi. Christa chu kivon jo bou in ati ahi. Tuna Christa chu i kivon diu ahi ti chu i ga seidoh nom u ahi. I kisonpi lou diu phabep khat kahin sei nom in ahi. Competition jong aum jeh chun, ka loinun thi kham a, ei kham chu objective type a Pathen thu nasei ding ahi eiti. Ahile objective type ahi, ahile phatah a i lentho kit lou va ahile dih thei lou ding ahi. Amasapen a i kisonpi lou diu chu i konnau i kisonpi lou diu ahi. Jesu Christa hung a chu Israel miten akondoh nau Abraham akisonpi jeh u chun, nangho Abraham chilhah kahi ve nati a nakison u ham? Hiche song ho a kona jong Abraham chilhah hung pengdoh thei ahi ti chu. Chua tunia hi ka sopite ho, lhagao a jong, hou lam a jong, i kondohna kisonpi lou ding ahi ahi. Loi khat chu apengthah mo hel chu Baptist background ahin akisonpi ji chu. Loi khat apengthah mo jet jeng chu ipi ham Presbyterian background hi kisonpi ji chu. Eiho jong Kuki Christian Church background kisonpi ji, i pengthah mo na um mai thei chu. A houbung tungdoh pa chu i kisonpi diu chu Pathen loupinan khatvei ga khut ga beng u hite. Christian tia kikouna masapen chu Antioch hi chu. Christian masa ho toh ankong sohkhom hiu chu ho hi. A umdan u chu Christa mel aphut jeh uva chu midang hon Christian atiu hi chu. Christa mel pu ho chu Christian kitiu hi ahin, Christa nungjui hi ahi, Christa mel i put lou le Christian kiti ngam hilou chu. Anina a Christian kiti chu thohna a nanei chu. Loupina hilou hel chu. Thoh ding tina hi chu. Bible a hi mun thum tabang a Christian kimention na kamu a ka sopite ho. Akhatna chu ahile Christa lim aput jeh uva chu mi hon Antioch a chu Christian ati masat pen u chu. Abana chu le Pu Solchah Paul ten ana tilkhou va chu Christian nahi nauva thoh gentheina thoh nauva chun lungkham hon ati chu. Mihon Christian ti ngam louva Jesu Christa nungjui ahi tia seilep jeh uva thohna dia pel u chu. Hindu gam a Christian kahi ti jeh a mi jat go va ma um hita. Chijeh chu tunia hi kasopi deitah te ho, eihon ikisonpi diu chu Paul in, ipu Paul in, kei vang i Pakai Jesu Christa tailou thil dang imacha song hih hel in kate ti ahi. Tunia ikisonpi diu hi houbung phutdoh pa, ken kahoubung kaphutdoh ding hin thina khokul kotpi in aneh jou lou ding ahi ti chu. Christa a kisedoh houbung chu Christian Church ahi, loupina Pakai chang tahen. Hiche jeh a chu Christa nungjui kahi iti uva ahile, Christa chu asang pen a idop sang diu hi ahi. Iboinau tamjo hi mihem ikidop sang got teng ule ikiboi ji ahi. Ikipumkhat theilou nau jouse hi i background ituh tentun jiu hi ahi. Kei hiche phunga kahi, kei hiche nam kahi, kei hiche tribe kahi ti jeh uva chu alailung a kipumkhat thei talou pi chu o. Ajo ipa vin asei ta chu lem, Christian Church a ikipumkhat nau chu Pathen lekhabu theng hiding ahi, Pathen lekhabu theng ijui diu ahi ti. Abul pana kona pastor masan tua pastor hen che chen si la kahet chu pastor masa loi ta ta chu. Chijeh a chu, hiche a chu Pathen lekhabu theng chu idop sang pen teng le kakipana len pen tah ken houin kalut teng chu kavet masat pen ahi. Tunia chutoh kitoh tah hi themkhat bon hi kachon nalai le kati chu. Kolgam a chu Pathen houna chun min altar maicham angaisang behseh jeh chun, lai hin cross na ho tah ban len tah tah, lai hin table a koi uvin, Bible phoh keusa na koi uvin ahi. Alailung tah chu speaker in alo ngaipon, pastor in alo ngaipoi, bishop in alo ngaipoi. Ajeh chu amaho hi ipi na kona hougut mite ahi jeh uva chu, houin a chu Pathen geldohna kimu ding atiu hi ahi. Hijeh a chu Christa thina le tohkitna, Jesu Christa cross chu Christa igeldoh nau ahi jeh a, alailung lai tah ikoi ahi. Ibola lai a hung kikhai talou ham, athi den lou chu, thoudoh kitna vana um ahi ta chu. Pakai loupina khatvei khut ga beng ute. Cross a keu ibola eihon itah jiu ham. Ajeh chu ipi ham itile, ka Christa u hi athi den tapoi, athoukit tai. Choisang in aum tai. Tun cross chu akeu in aum tai. Hallelujah. Amen. Choute hipouvin, cross te a thipa houte ahiuvin ahi. Ka thanop teng le Satan hung teng kikhen hule kati ji. Satan hin lhepna jat chom chom a lungmonna ding jat chom chom a eilhep gon hi chu. Hello, hana. Tulai a hung theology sim ho toh asim lou ho vision le vision lou eikinahsah gon. Kei vang kanop lou pi. Vision jong Pathen a kona ahile pom ding chu. Na, koi vision kha thei a. Amavang Pathen thu toh kitoh lou hel vision Pathen a kona eipui mang thei chu tooth and nail a nan ding chu. Hitabang vision Bible toh related hilou vang chu ipom uva ahile ima thah diu chu. Ni nunung ni le Christa lhem hung soh ding ahi, themgao lhem hung soh ding ahi. Ahilou le tu hi lhem hung soh ding ahi ti chu ananna phapen tah chu Pathen in ahu alha khum Pathen lekhabu theng ahi. Ipenthah u jongle Pathen lekhabu theng dungjuia ipenthah diu. Biblical Christ ituhchah diu ahi. Biblical Christ penthah. Biblical baptism in Lhagao Theng a dim. Hiche chu ituhchah laiseuva chu ipetmang lou diu ahi ti chu iga seitha kit nalai ahi. I background, kei hiche chu kahin, hiche houbung chu kahin, kei hiche phung chu kahin, hiche tribe kahin ti ho jouse, ikisonna jouse, inu le ipa ikisonna jouse chu ipaimang diu ahi ti hi, i tribe phung ho va ikisonnau ipaimang diu ahi ti hi iseidoh nom u hi ahi. Tengle anina a kasei nom chu ahile, eima a kisonna hi ipailhah diu ahi. Tua isei nom u chu ipi ham itile, eima a imimal kisonna ho ipaimang diu chu. Ei jong isei da jeng tauva, kalah lah le nangho jong. Lasa hon hung kithepsah kom um mai thei chu na. Ka vice principal pa jong chu mi lunglen tah hi ham kati, mi lhagao mi tah ham kati le. Sei jong sei hita. Kei jong sei, Satan in eilhep ma. Mi Punjab ma chu khatvei kikhom le 10,000 cheng kikhom uva chu. Amin chu Richard Howell hi a. Iti ti a Evangelical Fellowship of India General Secretary jong atu, Richard Howell, Reverend Richard Howell, Christian kisugentheina nasatah government toh kitat tua pang ji chu. Ale ama ka vice principal pa hi a, Canada a jong hi medal amu a, MTh a chu New Testament scholar ahi. Ale ama jong khatvei crusade na akouna uva chun, Mi 10000 ahung kikhop chu ka vena le jang jel jol jing. Ka hung din pat nga chun, only Richard Howell ti ahung ging tai ti chu, na. Ka lungthim a chun amin chu Richard Howell chu. Ahile thu kahin sei le ka thet thut jeng e ti. Phat na chun kei jong ka kikhen phat na jan a ka dil chun Pakai, nei ngaidam in. Jinga kona khun nang thusei nahung pang tan. Pathen in ahin mangcha tan. Kidang tah in miho phattheiboh chang in ahi. Khatvei kom le na dinmun a jong na kiletsah mai thei, nang na het lou chu. Het lou hel a i thusei a jong kiletsahna thucheng hi ana pang ji ahi chu. Khatvei kom le mi loi khat chun kineosah tah a hung houlim ahi vanga, kineosah tah a kiletsah ahi chu. Na. Hiche hi amat ha, amat ha ahi chu. Kei vang hi ka kichihsahna thu ahipon, body language hi ka lunglutna lam ahin na. Min chibai eibol jong le ama hi tahtah hinam ti hi ka khol pai jing ahi chu. Normally training themkhat na la thei ahi. Fish handshake atin ga ding ti mo chairman pu. Fish handshake khu chi hi chu. Amu chin bou tu a ahile ama chu akihong behseh lou. Te um bang. Ti a ha bol jing le vang chu kipah mong mong ahi. Na. Ti ha abol kit le boipu na dam dam hina kati. Chapang khat hin ei kipapi jeh a chu te a hin kol le kati. Ti chun bol in ka nang jo ka koi di chu kati. Boipu kahi lou pi chu nang dinga pa kahi chu kati. Khatvei kom le action jong chu na het lou hel a chu psychology a chu ana kiphongdoh um ji ahi chu. En kihe hih jongle i themmo louna hel a aphatna dinga boi nei ngaithem jing ta ti hi. Lamkai ho dinga mamo ahi chu. Pastor dinga jong mamo ahi chu. A Dimapur a khatvei crusade dinga eikou uva Garo hin tin, pastor ho cha, houbung mi chu police po. Ka la la ju ga don jap jap ji. Ahile sa kache na chu kei jong kache kalhun phat na chu. Pastor pu, revival a kahung e, nang ding, nang na family dinga kahung e, kati. Has. Bara bhai, adih mong mong e, ka houbung mi hi, lha gup houin kai lou khat, police khat aum in ati. Ahile che hitin ngaidam na thum nom de kati. Ka ei re. Revival nanga kipan de kati lou. Na phat phat le ju adon a. Ju don don lou chu nam hi tam hi mi chu. Ju don ho hi lhan lai hat pen hi va chu kihol a kati. Ju don ka che le vang a chu na. Ahile chu phat na chu i che ta diam ti ngaidam thum u. Kei jeh jong hi mai thei ahin, ahile ngaidam athum in cha chan. Ajinga konin ahung kai in apao jong chu a inko a ahung pengthah in ahi. Pathen thusei in um hen lang. A pastor pau kineosah thei le. Tun Garo a district a transfer state khat na alen pen houbung kiloikhomna apang tan ahi. Ka sopi deitah te ho. Khatvei kom le hetlou vanga hi i thusei dan, i lunggel a jong kiletsahna um ji thei ahi. Seihoi te i got vang Pathen in seihoi thei pon ati. Mose jong chu son um jing chu, Mose tabang a kimu kha poi. Pathen in Mose chu lungchang hetsah jing kiti a mun kah khat khat na hi. Dihlou chu khat ana um kha dia. Gal a namu dia hi, namun a vang chot lut lou dia hi ti pe ta chu. Pathen in mihem a respect lou dan dan hi, anop nop chu ahe boh jing, anop nop chu atha jing. Mose jong chu Pathen in atha ahi kiti jing chu. Tak mo. Hijeh chun tunia hi masapen tah ka pastor chanpi ho kasei nom hi ahi. Anina houbung mite, houbung upa ho kasei nom ahi. Abana pastor te haosa ho kasei nom ahi. Area lamkai ho, department tina lamkai ho kasei nom hi ahi. Pathen in Kuki Christian Church phatthei aboh nom in ahi. Kuki Christian Church ahipon houbung dang dang jong inam pumpi phatthei aboh nom in ahi. Hiche na dinga ibol diu chu pepen tah chu ipi ham itile, eima a kiletsahna hi ipailhah u angai e. Eima ikikoi lhah teng le Pathen in eimanchah ahi. Tu jingkah chun kasei na hi, jan hi ta, tu jingkah. Kapa houbung upa hi, insung a boi jing jing, insung houbung pat, insung pat, Satan in attack dan hi kidang mong mong jing ahi. Khatvei kom le chate a kona june, hung um a attack kei insung jong tabang chu ahi. Kapa lungnat mama kom mi iti lom lom hitam, insung jong hiti jing ati ko. Ahilou houbung lama jong houbung upa ho chu koiman sim behseh lou chu. Pastor ho chu che a khatvei lecture ipi a la kichai hi jeng a. Ahilou le speaker a igoi ho chu aphat na tha. Ei, speaker pa khu nangho tabang. Nangho vang speaker pa na pa ho aga ati. Speaker khat them tah khat chu hapta khat umpi temu na phun pai diu ta chu. Ei umpi pi pa sanga ahung a methai ei neh sah ho hi danger ahi chu. Na, apa poi tin helou pi. Ale ka pa he pa. Pathen chan gel in katin mun khat chu. Ka kho va crusade na kei ei pansah tauvin thu kasei na hi. Peter jeng jong chun Jesu kum thum ajui jou nungin akisi angai. Ajeh chu Jesu atompi na chu adih poi. Lhagao a atompi nin ama tahsa ten atompi tan, atalvar ajandoina ahi. Christa chu lhagao a natompi hinam? Ole tahsa natompi ham? Na houbung ngailut chu tahsa natompi ham, lhagao a natompi ham? Tahsa natompi banga chu lhagao a mitlhi longa chonse dinga chu natao hinam? Kalungtong kha mama sing khat. Mi khat hi ju don ahin, ju donna a chu gari ahei a, ahile driver ahin, ama accident atoh in ache, atohna chun lou in aum in aken akisuhboi nai. A pastor pa asin ngaidam akathum tan ahi. Boi, nang aphatcha kahil lou jeh in nakeng abong tai, nei ngaidam in. He pa, nei hil chu le em, ka in a jong thum vei nahung e ti chu. Ale ache pastor pa chun, thum vei kahung vang a chun lhing kasa poi, kakisihna len pen tah khat. Songpi janga kaumna kakisihna len pen tah khat chu driver khat aum in, hiche driver pa chun jingkah matah in hung chah in ken kho kihe phalou. Ahile hiche chu kahung kile lam a chun hiche gollhang pa chun ei til til ahi nama chu alim avet le gollhang lai athi tan. Kakisihna lom lom e. Asei uva lama hi khamna thei mi hin ahile kilom in asei u nei. O Pakai, nei ngaidam in. Mihem kona them chang nau hite, amavang Pathen kona them chan lou diu ahi. Bible College a principal kahin, warden ho le teacher ho. Bazar a che teng le aphacha cha chu akilhonpi jiuvin. Min apui kha lou hel mi ijat ham kamudoh tan, kakouvin ahile khat chun. Sei ngai lou hel khat ahi, nahin pui sunsun chu phoh dinga ahin pui chu. Ale hin pui phat chun ken jong, Boi, ibola nang tan sei ham, na principal pa kapoi, na pa kahi. Ibola phalna bei a napot ji ham? Achun mitlhi akitheh tan ahi. Kapa kamu khapoi, kanun eivop lai athi ahi. Achun ken jong kei napa kaum e. Principal kahipoi, napa kahi. Chuin taona kamanpi in, touna katousah in. A hinkho hung kisem thei tun, houbung lentah khat a pastor in apang tan, Pathen loupina chang hen lang. Lou nea, ju nea hung mi khat. Jesu hi eiho gotmang dinga hung ahipoi. Ani veina hung vang chu thutan dinga hung ding ahi. Karbi Anglong gamsunga ju ne, ju kham hon angailu ding mi angaisang ahi. Angailu pen chu alou neh chanpi ho ahitah jeh a amaho chu ajui ahi. Alou neh chanpi ho sangin ngailu jo leu hen ibola amaho ajui diu ham? Nacha hoi manin lungmong e. Ajo ding hoilou ding e. Houbung e kasopite ho, Christa ilamtona diuva kisem ahi. Leiset a cheng ding, cheng den dingin kigo pouhite. Building hoitah tah isah uvin kitet tho tauve. Ichate amangthah cheh cheh tan ahi. Building a Pathen ihou laiyin ilhim jouvin, tun building a Pathen ihou phat in ilhim jou tapouvin ahi. Karbi Anglong lhagao gam hilou ham? Hilanga khulanga che jongle akibang hiding ahi. Jesu kom ijot le bou ihin diu ahi. Tun Jesu kom ijotna diuva chu kho pentah puilut ding pastor ho, houbung upa ho. Tahsa ikisonna hoi pailha tauhite. Kikoi nem tauhite ti hi tunia hi kahin seinom ahi. Pathen lekhabun Proverb bung 16 chang 5 na, Pakaiyin mi kiletsah hon iti jongle talen amatsah tei ding ahi. Proverb bung 16 chang 18 na, kiletsahnan manthahna mi alhun in, hoithonan mi akipal lhusah ji e, tin ahi. Sapten, "Pride goes before fall," hiche Bible hitin asei ahi. I lhuh diu teng le kiletsahna hung um ji ahi, hiche chu kineosahna i din kit diu hi ahi ti hi i seidoh nom u hi ahi. I nei i gou kisonpi tapou te, kiletsahpi tapou te. Tuhin kho a vannoi leiset thil a hao ho chu ahoi tho louna diuvin hilcha in tin Timothy lekhathot khatna bung 6 chang 17 na chun asei ahi, Bible tamtah quote kahin bol ding hi ahi. Kichetna bei a gou a kingai louva, i manchah diuva thil jouse eipe jing uva Pathen joh a kingai u hen ati ahi. Pathen ngaito hite, na hina le na thepna, na thilbol theina, na haona, na kisonpi nalai am, na bol theina, na kisonpi nalai am? Hiche ho jouse chu dalha in, jamsan in. Pathen chu i dopsang theina diuva i kison nau dihlou, i dopsang u dihlou chu i koilhah ding u le Pathen chu i hin dopsang diu hi ahi ti hi kahin seidoh nom hi ahi. Tin la bana kasei nom chu midang a kisong ho chu Pathen in phatthei boh thei lou ding hi ahi. Midang a na kison am, thil dang a na kison am? Mi tamtah chun, leiset chunga church ho lah a danger pentah lamkai len ho kisonpi kha hi ahi. A danger kol lah deh a chun kaha sei ne. Kei nei jabol nau jouse chu Pathen jabol nan mang un tin kasei ji ne. Hijeh a chu tua Pathen a i kikhen teltel jing nau jong hi, mihem kipuisah ding got jeh uva i kikhen tel u ahi. Pathen i kipuisah ding teng ule i kihuikhom kit thei diu ahi. Midang ti chu i gol i pai, i sopi u i nau, i lamkai, sap le leng i nei ho, i hou lamkai ho, founder ho ham, hem le thal ham, nei le gou ham, hiche ho jouse chu i dalhah teng ule Pathen in eivil diu hi ahi. Ajo teng la i sah diu, chaina a dinga. Lhagao Theng van vakhu nunnem chun ahol un lang akidih tah i sah diu hi, ka thusei chaina hung hi ding ahi. Pathen lekhabun Korinth thot khat bung 3 chang 21 na, hijeh chun koima mihem in kison da hen, solchah Paul in houbung hi hen, houbung mite hijongle kei jong nei kisonpi hih un. Silate ho jong kisonpi hih un. Na kisonpi diu le Pathen a kisong un, Pakai a kisong un, ati ahi. Paul, Paul, Silas, Paul tia ana kihop khen lai chun Paul aga che in, ibola tah ana kihop khen u hitam? Keiho loi khat in amuchi kathe uva, loi khat in tui kacham uva, akhansah Pathen bou ahi, keiho imacha kahi pouve. Hia chu tunia hi eiho i kison uva ahile, i bol theinau i son uva ahile, Pathen chu i son thei lou diu ahi ti chu athumna a i sei nom hi ahi. Sam 118 chang 8 na kona chang 9 a hi i sim a ahile, mihem a kingaisang a Pakai a kingai jo apha joi. Lengchapa te a kingaisang in Pakai a kisel apha joi, ati ahi. Adih mama jing in ahi. Pathen a kingaite adingdoh gam tai. Hou thua jong adingdoh gam tan, tahsa thua jong adingdoh gam tan ahi. Kei jong kanu le kapa Pathen a kingai nu le pa kana nei kha jeh in Pathen kathangvah in ahi. Kanu hi class 2 fail, kapa hi class 2 fail, kanu ABC helou ahi. Ahivangin Pathen in ABC helou, class 2 fail chapa chu mun dang dang a jong amangcha thei thou in ahi. Ipi jeh ham iti ahile Pathen a kisonpi kha jeh u chu hi ahi. Hia chu tunia hi nang jong minu mipa nahina a Pathen na kisonpi kha ahile Pathen in na insung phatthei boh ding hi ahi. Hi sei nom chu hi ahi. Tengle abana hi alina a chu hi kasei nom pentah khat hi lhagao a i kison nau i pailhah diu ahi. Karbi Anglong problem ahi chu. Lhagao a kisonna. Lhagao a kikhelhei kai chan i phau, na. Lhagao a bangkal chan i phau chu. Lhagao i chan u toh i gao kitoh lou ahi. Avel in, lhagao i chan u toh aga kitoh lou ahi. Midang ho chu aga tam jo chu. Lhagao channa hupa ho kimu behseh lou aga tam ahi chu. Lhagao ga chu ipi ham ngailut, kipa, cham, lungmon. Ti ho chu chu na, ko ham um a chu. Ahile eiho langa chu ahile lhagao chan pau hetlou jong i tho chu. Kei jong tuchan a Pathen in eimanchah vanga chu. Ka tao teng le ngao khat vei kom kom le kidang tah tah ka sei jin a chu mi lah a pau hetlou ka tho ji lou pi chu. Pathen loupina ding na sei lang dih tah sei dinga chu hilanga jong kol ho lah khat vei, dima, pita, Lumding lama eikou uva chu khat vei baptism in the Holy Spirit ka chan chu. Pathen in ama kin a kimang ding kahi jeh a experience jat chom chom eipeh hinte katin Pathen ka thangvah in. Mi asang sang a hung kikhop khom phat a kei kakisun lel val a, room a kaumna kachangseh a katao ahile, hui hatah a hung nung banga kathoh lel phat na chu katouna kona kalhah den ta chu. Kalhah phat na kasei thei sun chu hallelujah ti bou ahi. Minute 5 ham hallelujah kasei phat na chun Pakai, kamu thei sangin kamu thei lou hat joi. Nei lha tan kati. Chua chun kahung chat thei kit in ahi. Khatvei Pathen loupina in khut ga beng ute. Pathen Lhagao Theng a fi dim ho hi mingol in gel pou hite. Pentecost ni a chu jukham abang tauve, atil tu hi angol abang tauve, kiti di dol le ta chu. Na. Hijeh a chu tuni nikho a hi, ipi ham mihon igel diu chu, Lhagao a kisonna dihlou a ikisun kha tah jeh uva, Pathen Lhagao Theng in eidalhah u hitam, kati nom chu. Pathen Lhagao Theng dihtah chun, loikhat i vision a kisun, loikhat taodamna a kisun, loikhat chu thusei themna a kisun, ipi bol jongleng Lhagao nei kahi tia ikisun tau chu. Paul in asei chu, lungsetna punpe chehna dinga, ichonset jom jing diu ham, chuti ponte, eiho chonset lama thisa iti ichonset jom jing diu ham, ti chu. Eiho chu chonset bol jing puma gao thu sei ding itiu. Chonset bol jing puma la sah sah jing ding itiu. Chonset bol jing puma chu thu sei sei jing ding itiu. Chuchu kitoh thei lou hi ahi. Chonset kisih ding ngai ahi chu. Chonset chu Christan angaidam chu. Amavang chonset bol bol jing a ama min pan pan jing ho chu Pathen in angai nom lou pi chu. Crusade kimanna khat in kakho uva hin thisan eigon revival support loi sese chun haona lam isei teng le akhut aga abeh uva. Pengthah lam isei teng le Baptist ho chun akhut abeh uva na. Nangho pi hi pengthah le Lhagao chan a nakikai tutu jeng hen thakhat hi bou uva chule. Meithal khu alou bei a kikap thei lou chu na. Loi khat hin alom keu ikichai uva, ikisun a, ikisun. Loi khat hin alou keu akichai a, akisun a, akisun. Alou chun mi the khum jong le chun, nice side. Hia chu Pakai Jesu Christan authority ape a, empowerment ape chu. Hallelujah. Authority ape chu ipi ham ati ahile, nangho vannoi gam tina chengin lang katoh hettohsah in pang uvin, Pakai a kona thupeh ahi, appointment order nangho kape ahi, amavang wait for the Holy Spirit. Ho Pathen Lhagao Theng chunga un atia Pathen Lhagao Theng ahung lhun phat na, a appointment u chu amei lou toh aman phat uva chu, vannoi gam tin kipana thupha hung thejao mai ta chu. Pathen chu loupina chang hen lang, appointment jong ingaicha uvin, empowerment jong ingaicha uve, pastor ho, kachonau hi. Appointment nanei a, apa empowerment nanei hi na. An ngol a nei jan natau hi na. Houbung upa hon houbung dinga an ngol a ijat natau hinam? Lhagao Theng thilbol theina puma mi nataopi hinam? Lhagao Theng thilbol theina puma nam nung chu nataopi hinam? Ahilouleh chonset kisih dinga chu mi ngailutna neitah nakapi hinam? Lhagao mitlhi hi Pathen in apeh ahi chu. Kei jong mi kane tah kahin. Mihon namelse e, BD graduate khat hi a, mi athi jongle naka, nang mi lhamon din naka. Kikap, kikap, kikap jeng a. Namelse ja e. Ahile chuphat na chu sap bhai. BD degree hi Serampore in eipeh ahin, kamitlhi hi Heaven University a kamu ahi. Pathen chai um hen lang. Pathen in eipeh ahi. Kamitlhi ahul teng, kalhagao a jong kahul le ahitai. Ka degree sanga ka it joh kamitlhi ahi. Chujeh a Pathen jal a kol gam hi jongle. Khatvei kei jong kum 3 ham kana hul e. Naga ho toh Kuki ho ihung boi val phat na. Ka Pathen chu Kuki ho Pathen bou ana hi kha tai. Pakai in eihoulimpi. Sehjang, na Pathen in eihou tai. Nang hi ken Kuki ho ding seh seh a kakou nahi pon, mihem ho dinga kakou nahi. Altar call a Shillong a khatvei khompi um in kachin. Pathen koma ngaidam kathum. Che hung kichai jou chun Naga ho lah a jong Pathen jal in crusade na ihung kikou pan kit tan ahi. Pathen chu chai in um hen lang. Sopi deitah te ho, nam agenthei jeh a na Pathen neo ahitam? Nam akisuhchep jeh a na Pathen chu eiho a bou a nagel hitam? Ahilouleh phung lungchang nanei jeh a na Pathen chu neo ahitam? Pathen Lhagao Theng le kou kit tau hite. Lhagao a kisonna ti popo chu ipailhah diu ahi. Lhagao a kisonna nei, lhagao a kiletsah ho. Phoh ding ngai ho, phoh ding dinga koi Pathen in eimanchah diu hitam. Aphoh a, phoh ding hahsa. Mi khat in kakoma counseling a um in, tulai hi vision jong kanei tahih in iti kati hitam, ati. Tila chu nangin mi din aphon ahin Pathen in tua nang dia phon ding ahitai kati. Khatvei kona mi ding jing jing chu iphon, iphon, iphon le ei ding chu kingai thei talou chu. Mipa te jong hin achate nahil, nahil le Pathen in nang nahil thei talou chu. Chijeh chun Pathen a kona mu ding hi kigot teng le, eima ikiletsahna lhagao chu pailhah angai ahi. Hiche dihtah chu tua la isah diu jong hi, lunggil tah in sao tin, kadeitah khat chu lei kelngoi chingte hin pui dih joulou iti ahi diuvem Pakai, tila chu Pathen Lhagao Theng, Lhagao nunnem ti ile kou kit u ngai ahitai. Lhagao vin dihtah ho hi akiletsah ngai poi. Chule, hitobang mi ho chu koima ama le ama akisong ngai poi. Sopi deitah te ho, Pathen in phatthei eiboh kit nom uvin ahi. Keima a kisong ho phatthei kaboh ding ahi, tin ahi. Keima eikisonpi ho chu ken phatthei kaboh ding ahi, ti hi chun Pakai bel tau hite. Ikison nau dihlou jouse pailhau hitin, Pakai amatah chu bel tau hite tia kahin ti mu ahi.